Siedzi se gazda ze synkiem na polanie, nagle do nich podłazi turysta i coś godo do nich po angielsku. Gazda wejrzał na synka, synek na gazdy. Rozumiesz coś? Nic. Ten się kapnął, że nie rozumieją po angielsku i godo do nich teraz po niemiecku. Jeden na drugiego, rozumiesz coś? Nic. Ten się kapnął, po rusku zaczął. Gazda na synka, synek na gazdy. Rozumiesz coś? Nic. Ten się kapnął, po francusku teraz. Gazda na synka, synek na gazdy. Rozumiesz coś? Nic. Turysta zauważył, że oni są jakby nie stąd. No i poszedł. A ten gazda do tego synka, widzisz, synek, to jakże ci godał, jakbyś się uczył języków, to teraz byś się pogodał. A synek godał, tata, a co, on umiał języki? No przecież, że umiał. A co, pogodał se?